Naku-ke ngihleli ngiyabuta nje ngiyaphendula ukuthi ngabe-ke lokukhala kwami lokungaka-ke kuyawuviwa ngibani. Letinyembeti tami leti-ke lesengitikhale onke leminyaka lengaka ngabe-ke tiyawusulwa ngibani. Phela mina-ke mandla ami lapha-ke sayaphela, imicabango yami-ke seyaphela, ngisho nemizamo yami-ke lombala. Kunini nje ngosasezulwini-ke mina-ke ngihlupheka? Batali bami phela mina-ke zala-ke bawa bavuka nami solo bathandazela umthandazo munye wokuthi ngimane ngibe ngumuntu kodwa abafikise empumelelweni. Nami noma ngikhula ngangisolo ngikhona lapho ngithandazela yona-ke impumelelo ukuthi ngimane ngibafikise kiyo. Kodwa awu lokho kakake kwenteka kude kube nginamuhla imatholo saza buhlungu kubatshali bami. Ngiyabuda ukuthi ngabe lokukhala kwami lokho kuyawuvuka ngibani. Le mithandazo yami lena bese ngiyithandazela kangaka iyawuphendule kanini. Ngingako ngihlele ngibuda nje ukuthi ngabe lokukhala kwami lokho kuyawuvuka ngibani. Inyembeti yami lesengikhalele iminyaka lengaka kuyawusulwa ngibani. Hey,